Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Añárar báiyain keén asó né? Duniyar hálot bicí hóraf. Duniyar mazé dahá zadde hálot iínoré nizor koumor muúntu rakón bicí zoruri. Faillé iskulor mazé ticcár ókkole, maistor ókkolottún forónnan zoruri. Fuaindóre hoónnan zoruri. Duniyar mazé goddar hodin nizor koumor bútottu, nizor góror bútottu. Goddar hodiba góror bútottu dói tákile bicí hótornak. Iranor mazé hámla goijjé dé, takriban 500 foijjonto target goijjé dé, 200 foijjonto biman loiyóre, larair pilin loiyóre. Pilin loiyóre etek goríbar age, hoek minit age, ítara pilin loi already ready gorí táikke dé thaimor mazé. Héçe bútottu hodún goddare drone loiyóre uraiyóre loizaiyóre successfully eilla Iranor air defense ziín asé, system ziín asé, Chainattú loiyé, Raciattú loiyé, iínoré fúçai diba lage. Fúçai diyóre, iín zettót mazé komzur ói giyé, yar baade Israilor biman góliyóre hámla goijjé dé. Basi basiyóre chun chun kar target kiya hai. Basi basi tuwai tuwaiyóre target goijjé dé. Duniyat mazé endila etek, endila hótornak goríyóre etek goijjé dé, endila successfully honó duniyar history mazé nai en hoddé. Yar baade duwá dhoóñr dhoóñr nuclear bana de héndila duwá sainsdar, duniyat mazé bicí namdar manúic, híinoré yó target gorí duniyattú cóhid gorí félaiye. Iranor military general zibá asé, ibáre yó cóhid gorí félaiye. Yar baade zibá héçiyar Enkelab army zibá asé, ibár zibá dhoóñr asé, ibáre yó hótom gorí félaiye. Aró bicí bicí target ókkol goijjé successfully. Iín goddar góror bútore táikke dé, hétolla kamiyab óiye dé. Ela Iranor komzuri híyan. Irane goddar faillé fán óiye. Yar baade ehón duniyaye hoitó saádde, Irane ehón ar héddur hámla sóoli raái nofaribó, hén hoitó saár. Kiyá hoilé duniyar mazé maherin ziín asé, duniyar uzu nozor di táikke dé manúic ókkol ziín asé, híinor mocora, híinor rai héndila, híinor sóoc héndila. Ar zibá niki Ayatollah Hamenai asé, ibáre yó target goijjíl, mogor híba basi giyói, híbar right hand, híbar left hand ziín asé híin giyói. Híbar górot mazé híba táke dé zaga yíanot dani target óil. Ar nuclear facility asé dé, héndila zaga, fañssán zaga mazé target goijjé enkor. Entú yó successfully hámla kamiyab óiye, éilla hoitó saár. Te ehón arekkán hoitó saádde, Irane kiyólla juab noder, yían onora hoibá. Irane juab dibolla duniyat mazé bafe de hotá. Irane hámla goijjé, 100 tani drone foila maijjé, abar kessú drone maijjé. Te yar baade ehón abar háñzinna fúna zadde, 800 foijjonto hítara drone loiyóre hámla goijjé, éilla hoitó saár. Bidiyo tidiyo neille. Toi Iranor komzuri hodún tarár bútore goddar asé de yían. Ehón aiyí añárar koumor ikká, añárar koumor foçalika maincór ikká. Añárar koumor foçalika manúic ziín asé, elóm foijjé dé manúic ziín asé, iíne sóoc ar dhilla, iínor báfani ar dhilla. Endinottún zodi fusár goillé, "Añáre ki faiyé de iíne?" enkon. Aññí duwá bák hái faillé, fet fali faillé, yían Allah kafi, éilla hoitó saá. Ziín alem ulama asé, ítara attaniyóre soltó saá. Ar ziín niki oinno oinno manúic ókkol asé, endiniyó attaniyóre soltó saá. Duwá keéngorí fet boráibo, yíanoré báfa sinta goittó saá. Duniyar mazé ehón cúru óiye dé jong ibá, larái ibá, nuclear war or mazé bodoli zaibói, éndila hoitó saá. Héen cómot mazé tuñí ze decót asó, ze zagat asó, hé zagar mazé nuclear tor matár ottú foribó né, yían tuñí báfi saiyó. Kiyá hoilé already red Héndilla red óigiyé dé, lal óigiyé dé, héndilla hodún dec asé. Hás gorí Iurópor mazé kuñir ókkol Rohingya asé dé, hítarar matár uore nuclearor badel aiyóre cái táikke. Ar ziín niki Amerikar mazé asé, Rohingya kutta ókkol, zendine Iuróp Amerikar mazé zaiyóre, kuñir boniyóre, dalal boniyóre, kutta boniyóre zibon goríbolla bafer, íinoré hoiddé, bálagunoré no sai abar. Lal samarar kuñir boinné dé íinoré hoiddé. Ítarar matár uore yó nuclear hámla already toiyar ói táikke, intezar ói tok, intezarot táko. Ankarib tuáñra duniyattún hótom ói zaiba goi. Yar baade aró oinno oinno bibinno countryr mazé nuclearor matárottú foribó dé héndilla sinta báfana gorér. Nuclear jong zodi cúru ór óngele Raciaye hás gorí Iuróp Amerikare eino dibó. Buijjó né? Te héngila óile añára Rohingyar ziín lal samarar kutta asé, íin duniyattú hálas ói zaibo. Íinor nosol odda añtur leng foida óibo dé héndilla dahá zar. Toi sobse behétor óibo dé tuáñralla ekkán cúndoijja rasta, Iuróp Amerika eñi diyóre nizor koumor bútore aijjó goi, nizor Arkanor zobinot aijjó goi, sobse behétor safe zaga. Eddúr óile buzí faribá, aññí onoráre shortcut or mazé message san di. Añára Rohingya ziín lal samarar kuñir asé, íinoré yián hádiya di di. Ela ar ekkán hotá hoi, ehón ziín niki nuclear jong cúru óibo hoór, ibár mazé Irane nuclear mari faribó né? Onorá yián hoibá. Iranottú already nuclear asé, nuclear banaiyé, nuclear hítara yó hámla gorí faribó. Hítara goillé aziya Amerika, Australia ikká honó nogoríbo, Iurópor mazé nogoríbo. Hítara goillé Israeloré hótom goríbo. Ar tará dhañe bazare ziín ducmon ókkol asé, íinoré hótom goríbo. Musolmanor sam beraiyóre ducmon, goddar ziín asé. Toi endilla óile onorá ki raigan do? Aziyar hámla wa saiyóre bicí taajub laiggé, bicí sinta goijjí. Aññí hás goríyore. Suba suba binna binna eriya. Saidde hóboror mazé uzor óigiyoi. Hon hóborot, YouTube ot no, Twitter or mazé faiba de. Twitter or mazé already hon hon uiththé. Yar bade saiyóre yíanoré confirm goijjí, jumar time or mazé uggwá video update goijjí, onoráre zanai. Alhamdulillah, aññí yián kúci óiyi de, añárar musolmanor goddar muúntu sin foriso óiye de yián. Hodún musolman, ziín musolmanolla goddari gorér, yiánor mazé zahér óiye de yián, aññí yó ekkán sebok hásil gorí faijjí. Zendilla añárar koumor bútore, añárar koumor goddar ókkol boi táikke, hodún bái báiyainde larái gorér, hodún báiyainde moidanor mazé waiccá tiriccá tákiyóre, átiyar loiyóre mehénnot gorér, híinoré maribólla ar hodún goddar soói táikke. Toi goddar innín sotto óibolla, mozbut óibolla kucíc ó gorér. Goddar iín bordare bordare zaiyóre tará zibon gorér. Goddar iínoré keéngorí fúrai fariyum? Koumor goddar koumottú fúra foribó. Hétolla ankarib incállah añára endilla ekkán target, endilla ekkán moksód añárar asé, niyot asé, kessú goddar dóri dóri sáza dibolla héndilla incállah añárattún niyot asé. Añára añárar zibonor mazé basi tákile, hás gorí añára jong goillé goddar loiyóre goríyum, koumor goddar loiyóre. Foila cúrur jong óbode, foila cúrur jihad óbode, koumor goddaroré hótom gorón. Yar baade zaiyóre ducmonoré hótom gorón. Góror ducmon hótom gorí, baáror ducmon hótom gorón. Endilla. Hás gorí ziín niki mujahidin báiyain asó, decólla, nizor koumolla, wotanolla hámdordi asé, iínoré message yián di di. Onorá yó, onorár stage zibá asé, onorár plan zibá asé, onorár zibá road map asé, ibáre bodoliyóre, goddaroré hótom goríbolla kucíc goríba. Eddúr óile kafi video. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.